Jammu and Kashmir arlo Reasi along kedamtang arni ok chumpran ketengkheng ahut bang sirkep amonit apran damjuilo. Laso angbong ningkan hini a-oso sitame thidunlotlo lapen ke-ongdung atum areng ahu sonanglo. Bangso aphuthak Bajrang Dal asong pen thelang arni detpi angkang kachesong dengponji pusi durmi arni Vishwa Hindu Parishad akehoi ningjepon. Bajrang Dal ke Rashtriya Swayamsevak Sangh mate RSS pen kacherap kedo Vishwa Hindu Parishad aro riso ejang asong lo. Pakistan archak kipi Islamic ok chumpran atum ketengkheng aphuthak VHP General Secretary Milind Parande pen sodak pinrem ponlo. Lasi penap thelang arni detpi angkang VHP riso ejang aro Bajrang Dal pen kachesong kedengpon ahut Islamic ok chumpran atum amephi me kaiponpo lapen lahaihui ketengkheng adai kedo ok chumpran atum aphan aron pen sodak akangsai kipiji aphan President Droupadi Murmu aphan panongsi prekjam adim along District Collectors arideng memorandum pajirponpo pusi alangli ningje. Uttar Pradesh, Rajasthan lapen Delhi pen kardom dam aphan kedambom abus aphan Reasi arlo Vosik niphai sirkep Bhomkuru arni kangsam apor ok chumpran atum tengkheng dundut ajok bang sirkep amonit atum apran damjuilo. Bangso abus Shiv Khotri Temple pen puthot Katra arlo Mata Vaishno Devi kangthir aklam along an kedambom ahut poni angkang Tiryat arong adungsi lapuson ahuni phonanglo. News report, Karbi Anglong Live.